hei Sirando ja jatkamme siis adventikalenteri 6. päiväkään ja 6. mission. Ja Anne on mom, mästä siis ja Sall. Natko hiljinen tänään video. Kiire päivä, kiire ehtu, kiire päivä, päivä. Paljon tietysti näkit ka minu võimlisfestivali video. Et siis mina enda klassipoistega esinesin, mis oli väga äge ja me võitsime. Hihihi, okei, see selleks. Davai! All these presents, but which is yours? All the time will tell. Okei. Luck. Aeg. Kuidas ma kasutan seda? Ma ei oska. Come on, mis ma pead kõike jahtema? Kuidas ma seda ka ei tea puu? Ha puu tea puu? Nii. Kell. Pää. Ei, ei. Keha. Ei, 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 ei. Troppi. Ja näita. Äkki ma pean läbi kõndima, äkki mingi... Neljakusel. What? Kellad! Oh, oota. Kus ma võtsin selle? Siit. Oh, mida vittu väge! Siin kuskil. Kuidas ma vaatan? Siin! Ah, siin... Okei. Okei, nii failer ma olengi siis. Selline failer ma olen. No jah, ta on aika. 6. päev tehtud, tähend. Tsio, lännu. GG. Kell näitas mulle kõike. Kell lõpetas mulle näitama, kuidas leida... Levereid. Olid need levereid, eh? Mina ka ei tea. Levereid. Tegelikult nad peaksid olema mingid kommipulgad. Jei! Seega... 6. päev, done! Tšio projekti! Harrašo! Et homme siis või hiline see video ja näete ja näeme! Davai! Tšau!